ning kumna chakhwang swna champoulouna aniu taanv nimei phou the. Kumna hall lung khou bammei guay, kalung ba kalung guay mei makna, guali galamei makna, bam suina bamlouna, suangphey ta hei chakhwang swmei swna, maningna aniu guay mi hei tang kai khou twmei kumna saloumei tuang the. Kumna taw hei aniu guay tuang minister ruina sang huna, function chairman le minister, kumna katuang companions yalouna mi tuang taanv ni talou request swmei tuang the. Guayna lou lou the, kumna meic guayna suangphey ta chakhwang swmei swna dingthaulou kho. Usher guayna suangphey ta hei false lou the. Tei kade play lou the, minister bang khou guang ngan ziang na tidau pu. Tau, niw guay tuang minister ruina sinna bammei tuang suangphey hei zauclou pu thu, mi hei phey khatna de, kummei ki. Mi tuang suangphey bang khou, Ravguangc tuang ringhmei lat pa pana, niw guay ngai tuang hall hei dedicate sw kan tuang e. Kumna mi tuang suangphey hei ruina, Ravguangc tuang hym, Ravguangc tuang ngam, Ravguangc tuang pun kan ta signify sw tuang e. Kummei zaeng khou ruina, aniu guay mi ta hei di khang, singkhiuna, ning singkhiuna, chakhwang swna sw kan tuang the. Kumna, mi tuang suangphey hei, asei lakailou the, man sini, suangphey katik kahym sa kaimei manga. Ravguangc zialouna, Ravguangc ruina kumlouna, aniu guay ngaina bammei da khou, suangphey dang kau kan tang mun di kumna, katuang zauzian, katuang suaihiam, aniu ru khou nai mei sw kan di. Tau, aniu guay tuang minister ruina, function chairman khou, suangphey tei nzianlouna tiilou pu tho. Na, tau e, meic guayna kabam bam na lou the. Na usher guay ni, na, kaina thang ku the, bam bam kumna lou the. Na tau hei, aniu guay tuang minister ruina, katuang valedictory speech hei, kumna tiilou khang kaganv tiilou the. Hei the, Ravguangc zauzian pay khou na, hei, aniu tuang tingkum